Malam-malam bainai yo sayang. Malam-malam baiko yo mama. Hadiah hiburan, masih hadiah hiburan. Alah banyak nan pegang. Hadiah hiburan tu lah pegang lah. Baa carito beko? Ha? Cabuik atau digayuang? Angkek kukuan sanak ambo celo. Yang di depan ibu-ibu, ibu yang jilbab merah, mana tu pakai tu sayang? Angkat kukuan. Ah. Oke. Sip. Anak urang Sabuan Daleh, Tuan oi, singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Kini sairiang balain jalan, anam sambilan, anam sambilan, angko di tangan yo sanak oi, kini malenggo, si Tante Eli, 20 di jari. Angko 20, alun ado sudi sambung kembali. Iyo Alina, oh, bagaimana Ibu? Ibu, ibu yang tadi yang pakai jilbab hijau bagaimana? Goyang! Goyang! Angkek kukuan ibu telo! Oh, goyang! Masuak! Sip! Asik! Duduak tamanuang tapi rimbo. Iyo tarimo, indak tarimo, deh. Tando mato, samo tando cinto. Anam limo, 65. Kini sakali Tuan tarimo, 25, 25. Iyo si Ilek, urang Padang tu, onde, 31. Oh, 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 oh. Iya, oke. Iya. Pacah talua, sayang. Pacah talua di kumpuan nyawa nah. Putih. Angka terakhir, 31. 18, 5, 50, 61, stempel ada. Ini akur. Berarti kalau ada dua orang pemenang, bagaimana? Udah kita kasih? Kita kasih dulu dah. Iya dah. Hah? Kasih dulu. Kasih dulu. Iya. Angko 31, 64, 25, 75. Stempel ada, Uni, ini akur. Dua orang pemenang kita kasih dulu, dah pacah talua. Pambuka jalan mana? Yang coki alah banyak alun. Yang coki angkek kupon ciek lu. Yang coki ado harapan japuik hadiah ka muko. Angkek kupon salah ambo ciek lu. Oh, dia takajik namo baju putiah. Iya, lanjut. Satu baris lima angka. Ada suara. Uni-uni yang kita sudah jadi ini. Halo, halo. Coki alah. Halo. Oke. Kok kayo-kayo lah surang. Alun tantu denai manintang. Yang di sabalah kanan uda-uda ambo baanyo lah, alun lah. Alun lah. Tenang dah, di awak banyak dah. Kulkas, magic com, kompor gas, dispenser masih di meja satu. Ketek-ketek ambiak lalu hadiah. Ketek-ketek bae lalu. Bae lalu, awak beko. Angka terakhir Umi, 36 ni. 2556181 ada stempelnya. Iya. Oke, maaf. Yang tadi mana kuponnya? Ada karton ciek dah. Kuponnya jangan lupa dikasih nama. Kalau ndak diagiah nama, beko dapras. Ah, Pak Ibu ambo rugi. Iya. Tak sekolah nak dah. Kuponnya jangan lupa dikasih nama. Lanjut, satu baris lima angka. Tarik lagi, DJ. Oh. Hati-hati, hati-hati. Iya, mana? Ah, kamu kobok kupon, bro. Iya. Dari ma? Dari Padang Laweh. Urang kampuang awak. Iya. Angko terakhir, 3, 18, 23, 41, 59. Urang Padang Laweh, tekan dati situ. Samo-samo urang Padang Laweh. Tuanya. Adiak jo Uni. Nah. Oh, ama, ama, ama. Nah. Dak di Uni do ama tu lah. Iya. Tuan ama. Iya. Alah tamaik sekolah, sayang? Alah. Bini alah? Sunaik? Bini alah tu tantu lah sunaik, ya, Bu. Alah bini? Alah lah sunaik alah. Alah lah cari ama sunaik. Iya. Oke. Namo sia, sayang? Farel mau hadiah satu atau dua? Hah? Sumbarang jauah. Farel mau hadiah ciek atau duo? Duo. Kalau duo, Farel tu jadi hukuman sebenarnya. Iya. Farel mau baca Pancasila atau digoyang? Pancasila harus lancar. Lancar, kalau gagok baca Pancasila, ah, aku jujur. Ndak di Pancasila. Pancasila. Oke, minta nan ketek ciek. Iya. Hah? Kalau ndak lancar, dia baliak ka ciek dia. Oke. Satu, Pancasila. Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua, Kemanusiaan yang Adil dan Beradab. Tiga, Persatuan Indonesia. Empat, Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sakian apak yo, tapi apak-apak ko untuk mengingat Pancasila itu wajib, Pak, yo. Oke, Farel. Mana dah? Iya. Tuannya. Lagi duo dianyo. Iyo, duo dah. Farel nio nan panjang atau nan petak tu? Nan panjang nan bulek iyo lah dah. Ko nan bulek iyo lah pasti. Nan panjang atau nan petak iko? Nan panjang lah. Hah? Buliah? Buliah? Ah, ka sambarang jauah. Piliah, iko atau iko? Panjang lah, panjang. Iko. Nan panjang ndak lah? Ndak. Kalau nan panjang ndak, ya. Oke. Ambiak ko ciek. Urang Padang Laweh bacakan dulu. Kan? Lanjut satu baris lima langkah tarik lagi. Santiang ko dapek apak ibu ambo lancar lo, ndaknyo baco Pancasila ko yo, Bu, yo. Alah. Nan, ibu ambo nak baco pakungo dia, baa cito ini. Oke, lanjut, satu baris lima langkah. Tarik lagi. Ya, sini, nah. 86. Anak ketek mandapek dah. 86, 64, 41, 27. Ada stempel, ini akur. Ko nan panjang nak capak. Oh, senapang angin yo, dah yo. Untuak nembak buruang nak. Lanjut, satu baris lima angka. Masih main satu baris pasang batu pasang limo. Yang joki, yang joki mana dulu? Yang joki. Oke, yang bisa. 17, 36, 5, 61, 84. Ada lagi? Tiga, dua, satu, orang pemenang stempel ada, kita kasih bagi dia. Lagi ciek udah? Lanjut, masih main satu baris, lima angka. Hati-hati yang coki. Yang coki ado harapan apak ibu ambo yang capek hadiah. Masih kupon putih. Tarik lagi, DJ. Tarik, sis. Goyang, goyang. Asik. Ilang bau tanang hati. hadiah hiburan, tapi hadiah awak tetap rancak dah. Capek dong, dah. Ya, ada sampel nanti lewat dari dua orang itu. Ya, 13.7, 41, 79, 80. Enak, ya, undi dah.